tei bukhuk songno chobani chibai yapharwi tinini chini protest rally o ang kok thaisa thainwi sanai. Norok jotono ang hambai yapharo, chini EM rokno, chini leaders rokno, joto oro security force ni joto borok tongnai rokno ang ani khani hamjakmani yapharwi chini mo peaceful democratic movement ni kaisa pandao ang thaisa thainwi kok sanai. Makrai parano ang sinio, jokhon Omorpurni bikhi tubuwi o Makrai parao sarni factory swnamnani kaisa sorkar uddog naharwi tongo, abono ma thamoknai বিপ্লব বাবুকে আমি একটি চিঠি দিয়েছিলাম এবং সেখানে আমি পরিষ্কারভাবে বলেছি যে মাকরাই পাড়াও কোনো ধরনের টারশিয়ারি সেন্টার eba bikhi process khaimani kuno karkhana wng manglak. Tarporebo মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব বাবু tini porjonto kintu siring siring bo aboni kuno uttor riya. Chwng khwnai tongo, Makrai parao officer rok phaio, chini bukhuk Jugita Reang no humki rio, mo kami amchaini chini Tiprasa rokno sao norok uchched khainai, oro teibo karkhana kotor wngnai, oro teibo machine phainai, teibo jaga dokhol patta riya. Ebong shesh mesho tini Makrai parao 10,000 borok tubuwi Tipra Motha Tipra sorkarno message rio, mo tabukbo gonotantrik andolon kho. Tini sudu Omorpurni borok phaijak, ar sorkar jodi tate kornopat na koren, khwna Udaipur, Sabrumni lakh lakh borok phainai. Ang sao takhukrok, mo Makrai para, Nandigram Singur hai wngthanai, পশ্চিম বাংলার ইতিহাস আপনারা ভুলে যাবেন না। মমতা ব্যানার্জিনি তৃণমূল কংগ্রেস Tata company no Singuro factory khairiyani bagwi 28 din onoson dhormokot khlaiwi Mamata Banerjee Paschimbongo kasai phaikha. Tripurani BJP sorkar jodi agami 7 mas pore nirbachono Tripura theke BSF tubui oro jaga dokhol khainairok jonogonni phanno borok pogwi ta thangthung. Kuno CRPF ni silaini nali jonoshoktini thani paiya, ek ekta silaini birudde 1000 khe borok pogwi chwng andolon khainani bagwi raji tongo. Chwng kiriya. Tripurani Mukhyamantri Biplab Deb jodi mone khaikhe police military riwi Tripura dokhol khai sibnai, bordinno diba swapno dekhchen. Taklai Tripura rajyo o tamo pahari, tamo Bangali, Biplab Debni sorkar je somosto karjokolap khai tongo, miss call rwi tini chakri maya borok sio, bekar rok tini chakri maya sio, Biplab Deb tini chokhasu rujui tongo, charidike.